Huri ake ana ki te ao hākinakina mō ngā rā whakatā nei, kāore he tākaro nui atu i tērā o te whakataetae mō te taumata toa o te ao rīki arā te NRL. Ko ngā tame heihei o Poihākena, ko ngā tarakona rānei o Irawara. Kei tō mātou mātanga hākinakina a Tini Molyneux ngā whakamahuki. Mō St George Illawarra he 31 tau kua pahure mai te eketana o nā Dragons ki tēnei taumata. Hoi anō i te wiki kua pahure i waimaria rātou ki te wini 13 ki te 12 ki te tīma o Benji Marshall me ana West Tigers. Mā te aha ki tērā te rerekē ki te wini me te ruihi, he kaute kotahi. Ahakoa i roto i nā whakaaro matapae kei roto i te kaha o nā Dragons ki te kaupare atu i te hoariri, ko rātou nā Makau. E kore hoki te huarahi ki te taumata toa i te māmā, inā he taumata e rikarika anō ana hoki te tīma Roosters. Inā kei roto i te āhua kakau o nā Roosters tērā pea ka taea e rātou te karo horu i nā tarakona. Inā teina o te NRL, whai ka hua ko wai katoa i waenga i nā Warriors me nā South Sydney Rabbitohs mō te tūranga toa mō nā rōpū raro ake i te 20 te pakeke. Mō te rōpū Warriors kāhore i rerekē ake te tīma i tērā i toa ki ngā Bulldogs, he 23 ki te 16 i tērā wiki. Tēnā, tēnā. Mā wai hoki hei kawe te mana o te karapu o nā Warriors, ko te tūmanako mā rātou. I te Rāhoroi anō hoki ka tīmata nā taumāhekeheke hoa whenua ki Delhi, Īnia. Ahakoa nā māharahara mō nā wāhi noho me te manaaki o nā kaitākaro, ko te matekite mō nā mēra, kāhore e kore ka taka mai te kaha ki nā Silver Ferns, te tīma tokowhitu, me Valerie Adams. I Waitaha, ko te whakataetae kei runga kē i a Trade Me, kei te hokona nā poraka o te tīma o Waitaha. Hei kohi moni āwhina i te rōpū Red Cross. Nō wai te poraka e nākaunuihia ana? Nō wai atu hoki ko te poraka nama 22 o Sonny Bill Williams mō neke atu i te 5,000 tāra. Tini Molyneux, Te Karere.